Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasarita nga intay ikanbiag ita kat patulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Adele. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ibinglay ko mamad ti pakasarita iti biyag. Barang mapili ang may drama. Kat makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumneg. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Adele dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Sweetheart, kaya't ko kumatimadan iti kabukbukudan alugan. Anya? When, sweetheart, amok mo tagmaneho. Mga laklangan iti lisensya, tapnaawan ti parikot. Okay. Gumatang tanto itilugan nga usaram. Agyaman ako na, sweetheart. Awanan yaman na. Amin na kayat mo. Ipaay ko. Lakit di tapakaragsakam. Wen, kan tapno di kan mataktak amang itulod, kan mang sundo kanya kiti trabaho. Kung naktumat ngamin kan ka, nga oray di ka nagtrabaho, sweetheart. Tapno di kan ma-stress. Sana bale, tasaan mo't nga stressful ti trabaho. Kan may isa, dakelan ti anak ta. Kat awanan ti pakakumikuma kadad duma. Tulungan naklaan nga namang imaton iti negosyo ta, sweetheart. Among matan, sweetheart. Awan asam ko iti negosyo. Ala, wenen. Di kan lapdan iti kayat mo. Pinatgan ti asawam tikid daw mo, Adele, anak ko. Wen, tatang? Nagasat ka talaga iti asawam. Naanos, kan adda mabalinda. Kat amin akid dawam, ipain na. Wen nga ro, tatang. Awan ti maibagakkan kwa na. Kahit agan anad ka iti panagmanayhom Tadi mo unay kabisado ti agmanayhaw. Amok matkit din, tatang. Basta agan anad ka akanayaw, nanak ko. Nagasat ka talaga, Adele. Kita ang mandaytan. Inggatangan na kapay ti asawam itilugan mo. Wen, Sofia. Ngam. Ay. Oh, apay? Naanos nga agpaiso ti asawag. Ngam. Ay, kasla mapukpukaw ti panagayat ko kan kuana. Anya, ay unay kan. Addan anak yo. Kan ipapaay na amin na kayat mo. Kasta ti ibagam. Ay na, no kaslakin ni Fernan ti asawa. Aramidak amin na pagrebengak kas asawa. Tapno dinak isukat. Ha? Unmat, iso nga aywanam ket di ti asawa. Sweetheart, kumusta ti panagmanehom? Nasayat, mat. Awan ti rumbang apagdanagam. Nasayat no kasta. Tapno awan ti pagdandanagak. Awan tinaskan apagdanagam. Gaputa batido akmatan nga agmaneho. Sa bagay. Awan gayam. Awan trabaho mi inton bigat. Iso a long weekend. Kat plano mi kadagiti gagayam ko amapan iti beach. Ay katwa na. Awan parikot iti daytay. Agyaman nak. Ket, anya ti pagluganan nyo? Ti kumalugan ta ti aramatan mi. Tainnam kami laang matamapan. Awan parikot iti daytay. Ala, usaran nyo tilugan. Basta agan anad kayo iti papanan nyo. Wen, sweetheart. Kat agyaman nak. Ay na, sipod adan logan mao. Nagbalin kamatan abulak bawl, Adele. Saan mo't tatang? Anya saan? Kat no tunggal Biyernes, rumwar kayo kadagiti kagayam mo. Katilugan mo ti kanayon mo pa nga usaran. Nasaysayatan ngam ti agar kila kami iti sabali alugan. Isumot laeng.
Ngam amangan no adamat ti maibaga ti asawam. Awan, tatang. Naanos ti asawak. Kan maysa, intenan kanyak day ja alugan. Iso nga ramatok iti sa dinuman akayat ko apapanan. Wen, inted na kan ka. Ngam di na kayat asawan at tila pangipipanam. Sana bali taawan mat parikot, tatang. Awan mat maibagbaga ti asawak, maipapan iti dayta. Sweetheart, marigatan akong nagmaneho. Baka papanog mat gayam. Katuan mat ngamin, sweetheart. Apay, maumuma ka din ngagmaneho? Kaslakas tangarod. Mabalin mat nga itulod kan sukunan ka manen. Wan mat kiti anya nga ta no mga laki iti driver ko. Personal driver ka di, ti kayat mo asawan, sweetheart? Wen ko ma. Ada ka di amam. Awan, agbirok sigurado nga adda mangayat. O sige, sikati makam mo, sweetheart. Ay na, makapaapal ka talaga, Adele. Apay ka di manen. Adaan kay tilugan. Ita, ada pa yung personal driver mo? Sigurado, di kan marigatan. Wan nga ron, Ay na, kasta kumamat tagbalin abiyang ko iti agbalin nga asawa. Saan la si ka, Sofia? Pati kumamat siya, Ay, da kayong talaga. Tila'y bagbagayo. Ay, basta, nagasat ka talaga iti asawam. Gaputan na kasing-singpat, kan makita nga ay ayatan na kaunay. Talaga? No may papan iti ugali, awan ti may bagak kan kwa na. Saan ka di aseloso? Saan mat? Oh, di talagang awan parikot mo. Kan awanan ti sapulam kan kwa na. Talaga Madamag ko man, Adele. Anya ka di tinagan ti driver mo? Lloyd, tinagan na. 28 years old. Ay na, nakatataer si ka. Iso ko man ti para kanya. Ano niya? Nataer nga agpaiso ni Lloyd. Ay, kasla nagmayat nga agsadag iti abagan. Lloyd, ada ka din kaayan-ayat mo? Ha? Awan, ma'am. Sigurado ka di? Wun, ma'am. Iti dayta a kinataer mo? Awan pa'y nobya? Kasta talaga, ma'am. Diyak pa'y siguro namam mo ti para kanyak. Di ka nga minunay agpili-pili, Saan mat, ma'am? Ngam talaga nga awan pa'y laang ti mapusuak a babae. Pasyar ka la pasyar, anak kaw. Di mo pa yun mauawer ti anak yaw. Katwun, mait. Ay, saan amay parbang dayta? Saan agapaw taaddaak at taga-aw-awer? Kahit di mo maten pagan-anaw, tunggal awan serrakyo iti trabaho mo. Tatang, maawatan na kumamat. Lunes, aging gat biyernes nga agtarap-trabaho ak. Kat mabambanugak mat. Iso amasapul nga aginanak wano agrelaksak. Wen, maawatan ka. Ngam kasapulan mat ti anak mo ti atensyon mo. Kun makainanaka matlat ta dito'y balay. Tatang. Kan kasanaw ang makainanaka, kat day tamat agbulbulak bol ti aramidam. Mabannog ka matlaang iti kasta ka bibiyahiyaw. Wen, tatang. Ngam at least, makarelaksak iti papanak. Ay na, saan kumamat akasta, anak ko? Kita man ti asawam. Awan apolos ti inanana. Idinto ta si ka, day talaag paspasyar ti aramidam no awan ti trabaho mo. Ala, wenen, tatang. Sana bale,
Bumawi akto iti anak ko. Ne, ma'am. Dito'y matmulti nagturungan ta. Wen, Lloyd. Tagpili ka, iti kayat mo agatangan. Oray, dagiting ngiginaan abado. Anya? Wen, di ka madanagan. Siyak, ti makaam mo. Nga, ma'am. Amangan mo awan ti mabati iti sweldo, no adu ti gatangak. Jakmat imbaga nga ikaltas ta iti sweldo. Ha? Ma'am Adele? Lloyd, mabalin ka di adinak awagan iti ma'am, no dudwa talaan. Nang runa no awan ni sir mo a Fernan. Tapay, ma'am. Lloyd, nabayagan nga agpapaay ka kanya kas personal driver ko. Di ka di makadlaw. Itian niya, ma'am Adele. Adele, kunamlatan kanya. Lloyd. Adele. Lloyd, sa anak amabain, amang ibagakan ka iti marikit na. Ha? Lloyd, iti kinabayag mo ang nagpapaay ka niya. Natnagan tirignakan ka. Agayatag kan ka, nga uray addan asawa. Anya? Sweetheart, adamad-madlaw ko kan ka. Anya ka di dayta? Kasla di na kamin pagan-ano iti anak ta iti kalabas. Tila madmadlaw mo mat, Fernan. Saan mo't Mabalin ka di nga agpasyar tayo nga ro dinton bigat. Pasensyakan, Fernan. Ada pag nami kadagiti gagayem ko inton bigat. Makitan to, inton sa baling aldaw. Anya? Pasensyakan, Di mo mo't ngamin imbaga adagos. Saan ka di mabalin nga itantan nyo pailaang daytay? Saan, Fernan? Gaputan nakagatang kami iti balunin mi amapan ijay beach. Alay, wanen. Sige. Inta nga ro din maturog. Wan gayam. Iti bakante asiled ti pagturugak. Anya? Taapay? Pudutanak, Fernan. Isu akayat ko nga ijay ti pagturugak. Anya? Adele, husto ka di ti atap mi ka ni Sofia. Nga niya? Ay, nagrigat nga ibaga. Hoy, da kayo Pagkat atapan dak gayam. Adamin sa bali ang madmadlaw mi. Anya dayta? Adele, adda ka din na relasyon nyo kin ni Lloyd. Sa bali nga min ti madlaw mi kan ka. Di kan aglibak, Adele. Nakadkadlaw mo't ititignay yu ado. Anya, adda ka din relasyon nyo? Wan, Mary, Sophia, kat amoyo ka di. Nakananos kan nalailo unay. Anya, addan relasyon nyo? Kasanon ti asawam? Makaamuditan. Basta ti importante kanyak ita. Kat sinurot ko ti marikrik na. Ay na Adele, agar aramid ka iti pagparikutam. Nakikabit ka, iti pay mismo at driver mo asuswelduan ti asawam? Mary. Ay na Adele, agpanunot ka. Ang mga no agbabawi kanto iti udi na. Honey, awan ti asawa kita. Adda na pananda iti anak ko. Kat inton umay pay la alawas ti panagsublida. Ket, anya ti planom? Rumuarta? Agpasyerta? Saan, honey? Masadutak pay la arumwar ita. Iso nga, ijay talaangan balay amaturog. Ha? Wan, di ka matanagan, taawan ti asawa. Adam ti amam. Awan, napan nagpasyar iti balay ti maysa akabsat ko. Kasta ka di? Wan, Lloyd,
Iso adi kan agpangadwa amang kadwa kanyak ijebalay. Tani, agmay saang. Ala, wanan, honey. Jak mapagkadkidan-tikid daw mo. Agyaman na, honey. Talaga nga ay ayatan ka. Ay ayatan ka matunay-unay, Adele. Oh, alang arod. Inta ag take out iti kananta. Tapno saan tan nga agluto. Ha? Fernan? Oh. Apay anak lahat ka nakakita kanyak, sweetheart. Kunak man no inton umay alones, ti panagawid yo. Nagbaliw ti pangandang ko. Kan maboring ti anak ta. Iso ang nagawid kami adagos. Ani? Ha? Sir Fernan? Adda ka dito'y balay, Lloyd? Kat hani ti awag mo iti asawak? Kan naggapu ka pa iti seled a pagturturugan ni Adele? Fernan, kasto yung amin. Mawata kong ti amin, Adele. Iso akalat ang nagbaliw ti panakilangan mo kanyak. Apay, anya tinagkurangakan ka. Tamaaramid mo kanyak ti kastoy. Fernan? Kat si kamat, Lloyd. Suswelduan ka iti husto. Ik-ikan ka pa iti bonus mo. Ngam kastoy ti isubad mo kanyak. Baro kamet. Ngam apay ati asawak pailaan ti tinutupam, ha? Pasensya ka, sir. Ni Adele tinangsulay su kanyak. Isuan adan kami iti relasyon. Uray anya pa iti ipagbagayo. Oh. Umdasan kanyak tinakitak. Iso nga itamat lang. Pumanaw kayon. Uray man wag kuyog kayon. Adele, sumurot ka iti daytoy alalaki. Kat tilaeng kawes mo ti alagam. Di mo itugot tilugan nga aramatem. Talugan ko dayjay. Kan di mo ikuyog ti anak ta. Total, saan mo matla ang maasikaso? Anya! Tatang, anya ti aramidag. Kailiw kun ti anak ko. Di na kun kayat ni Lloyd. Danga! Kundi sangit ka ita. Ay, di kan tumat ngamin nagpampanunot iday. Saan ka day abinagbagaan ka iday? Ngam anya ti inaramid mo. Tatang. Ay, dayta ti maalalam. Isong anusam ti agmaymaysa. Agtrabaho ka, tapno adda ti kwartam. Nasayaat ngamin ti biyag mo iti den na ti asawam. Ngam ginulibam kit dain. Tatang, pangasiw ko matatulungan na. Awan ti maitulong ko kan ka, Adele. Isu asol barang matla ang asiksika, ti pinarnoy mo aparikot mo. Impakitak iti asawak ti panagbabawik, Mr. Lonely. Ngam nabayag, sako nagunod ti pamakawan. Kat naurnos matlaang ti amin. Jakon inulit pa iti naramid ko. Kat imbukbuk ko ti atensyon ko iti trabaho, iti asawak, kan iti anak mi. Alakastan, kat agyaman akunay. To'y pagayam mo, Adele. Adele, pagayam ko, agyaman nakiting ka pa ng ibingla iti pakasaritaam. Awan ngamin tinasayat nga ipaay, ti panlaki kang malala. No di kat puon laang ti pakarakrakan ti sigod ana ornos a pamilya. Ket adal ken kadaytan, tapno saan mon nga ulitan pay. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulot. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Adele, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.